Empat-empat bagaimana, justru banyak sepatu yang enak. Sini ada sepatu yang enak. Justru Andi ini bilang mau datang, kalau Sapa motor yang di depan situ lah? Kas pindah ka dong. Oto, oto, oto. Oto di depan sana dekat kaos yang kuning. Sapa oto yang di sana, kas pindah ka dong. Seng ada, seng parkir situ, parkir samua di situ. Ayo, Bos. Terima kasih. Iya, kemarin udah saya dia, Bos. Sapa e? Tumben e, Yesper seng ada. Padahal manyanyi tadi paleng banya. Sampe tali palingka. Dari sini lihat. Out, out. Oh, dari sini dia masuk. Seng, out. Out, ya? Ah, kurang tenang. Out. Jauh, jauh, jauh. Out. Bang, itu kira-kira datang kapan? Senin? Katrin? Oh iya, Senin iya. Hah? Karena ini seng bisa lai. Su seng bisa buka, pas buka langsung masuk. Baru cor. Itu kalo tumpu seng bisa ka? Iya. Ai, se jang itu, ai. Dosa, dosa. Dia bantingan kaki itu. Aduh! 16, 21. Sepatu talapas lai, baru out lai. Yang abis yang main. Lanjut. Bagaimana? Tadi kan 70, Bapak. Ipar tadi paling kancang tu kami ko. Di sini sa baru 08. Dia nonton hebat. Halo. Parsatepa. Iya, di mana, Bro? Oh, saya bilang ini. Mana kampus, eh? Oh, seng bisa stres, toh? Ih, dong bertarung, mantap. Mo belok lai, orang tadi biasa-biasa saja. Tahu aja. Iyo, mo acara-acara belok lai. Putar. Ipar su bosa, ipar. Ipar su bosa. Hancur, hancur. Nanti kalau Bangkok sudah datang, kita pilih Abang ini. Ya. Bangkok kalau sudah datang, nanti kita pilih Abang. Balik semua. Balik. Balik, balik.